Bydd y newydd i o cael gwersi chwarae gitar. Dwi dod o hyd i athro yma, Ryan Kift. Dwi'n dod o'n ei difo, dwi wedi cael yn gwers gyntaf, felly Ryan, byddwn ni'n chwarae heddiw. Wel, ti'n neud y dda iawn, so diolch yn ddysgu can newydd i chdi, sy'n hollol exclusive i uned 5. Mae mor newydd dim i'w fenw eto. Gwenno, yn enw, 2 gan. Dwi'n nôl ti hynna, ge? Iawn. So, 2 cod, E minor a G. Iawn, oce. 1, 2, 3, 4. Os na rhywun byw yn y bwthyn trwy y gwynt a'r glaw, wrth yr hedyn ger y llechi rhwng y mwd a'r baw. Da iawn. Diolch. Da iawn, ie. Gami'n canol hwnna. Dipyn bach, ti drown di ti fi ddim bach yn mwy. Reit, iawn. Wel, gwers gyntaf fel hon, de. Ie, da iawn. Wel, nes i chdi na swynag, do. Ac os dwi'n cofio'n iawn, nes i ganu bit o dy gan di chdi, o fi beth yn fanw, eisiau fe, mae ci yn canu'r blues. Ac da. Wel, oedden ni'n canu'n dda iawn hefyd. Ond, beth sy'n ymwneud i fi, pwy di'r ci ma? Wel, mae ci fi ydi o. Bici Body dyn nhw. Bici. Jack Russell bach, a mae o'n fath o mascot fi. Mae'n dod i bob gig, ond mae o'n y car bob tro. O, dwi'n clywed ni o'n y cag, lle. Wel, mae'n deithu bod fi'n gret, ond... Ti eisiau gweld fo? Ie, please. Oce, na i nôl y ci chdi. O, helo. Be? Ti'n dweud helo? Helo? Roll over. Wait, lie down. On your side, head down. Wait. Let's go. 5. 5 arall. Wave. Bounce, yeah. O, chdi, o, gyn dal, i'n bwns am e. Try round for all. Roll over. On your belly, soldier, crawl. Gyda, Bic. Waw, dwi'n talento chdi to'r ci. Na di'r cwestiwn. Rhedeg yn y teulu, dim ôl. Dwi'n meddwl bod o'n di. Diolch. Nice one. Da. O, helo.